Na inong dan agam, sedangkan aneuk geutanyoe dhaifah, dia tak paham dengan agama. Han sép ngon tajak jok aneuk u dayah dua lhèe thôn nyoe. Tafaqoh cerita jih lagèe bunoe. Sampai muphom. Meunyoe hana muphom, gèt neupeubloe lampôh bineung. Meunyoe hana muphom jih lom, jeuet neupeubloe lampôh tanoh blang. Pakon? Meunyoe teukeudi hana jadeh malém, han neupeubloe tanoh blang uroe nyoe, han neupeubloe lampôh bineung uroe nyoe, jih meunyoe iwoe dayah hana malém, ataupun na aneuk droeneuh hana peundidikan, nyan hana ipreh maté droeneuh. Imutang rata sagoe, icok kredit rata luki, hareuem ngon hareuem hana urusan, hareuem ngon haleue hana urusan. Lampôh bineung nyan teungku ipeugala, dan nyan ka lheueh na keujadian-keujadian. Kenapa? Rusak cara berpikir. Disebabkan tak paham dengan kebaktian kepada agama Allah. Hana itu'oh berbakti keu agama, hana ituri teuh ma, hana ituri teuh yah. Gèt neupeubloe neujak jok beuet jih. Teungoh neujak jok beuet yue bloe honda, neupeubloe ju keudéh, neubloe honda kadang ék idéh, tapi neupeugèt syarat, nyang peunteng aneuk tanyoe beuseulamat. Óh watèe han tatem bantu aneuk nyoe bak peundidikan, singoh reuloh geutanyoe seupanjang zaman. Khafu alaihim, kata Allah, takutilah terhadap kebodohan mereka, karena dia akan dapat menyiksa geutanyoe di alam barzakh. Falyattaqullah, meunyoe yö keu Allah, ci teumiki cara meutuwah beubeutôi. Bèk bak sipue tapike, bak mandum-mandum. Woe lom bak haba bunoe. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat akan ada pertanyaan bak geutanyoe. Allah Taala akan geuteumanyong teuntang fakir miskin dan aneuk yatim nyang na bak geutanyoe. Meunyoe tanyoe inoe di Blang Jeurat nyoe, na aneuk yatim, na ureueng gasien, ureueng-ureueng nyang ka meuninggai geuwoe dalam alam barzakh, seudangkan di sampéng rumoh gobnyan na aneuk yatim, lam gampông tanyoe na aneuk yatim, di likot rumoh gobnyan na ureueng gasien, na ureueng nyang ka geuwoe bak Allah, teutapi gobnyan meureumpok geupeubuet salah, hana geupeusiblah, hana geujok hak fakir miskin dan aneuk yatim. Ureueng gasien na peurasaan, tabantu sabe teungku han geuteurimong, teutapi nyang geupeureulèe lé ureueng nyan peunghargaan. Tateumanyong mantong, na breueh di rumoh neuh? Geujaweueb, "Hana, bak lôn na breueh." "Bèk, hana peue-peue lôn jak mita ilèe. Nyoe kon lôn bi, lôn peu-utang." Meunyoe gobnyan han geujeuet cok deungon seudeukah, tapeu-utang tapeugah, walaupun hana lé talakèe bayeue. Uroe nyoe han tabantu, ureueng nyan hana geureumpok seumayang. Cukôp le ureueng gasien uroe nyoe hana geujak u meulasah. Jamaah han geureumpok jak, ilôn barokon meunyoe na ureueng lam gampông han geutem jak beuet majlis taklim, han geutem jak u meulasah seumayang jamaah, kuyue teuk rumoh-rumoh geuh. Barokon, lagèe nyoe han kujeuet lé. Rupa jih salah. Dan na lôn peugah haba watèe nyan inan di Miyueb. Mantong lôn peugah haba meunan-meunan. Rupanya saya lôn watèe nyan lôn gohlom lôn kalon ngon mata ulèe. Nyoe uroe nyoe lôn lakèe meu'ah bak cara mandum beurayeuk that. Watèe lôn pareksa ureueng gasien-gasien nyang hana rumoh, nyang geuéh di ateueh tanoh, nyang geutipèk plastik keu bintéh rumoh bèk itamong angén. Seuhingga gobnyan hana geureumpok ikuti keugiatan gampông, hana geureumpok jak khanduri udeb khanduri maté, kareuna na aneuk di rumoh dua lhèe droe, na droe geuh na peurumoh, di rumoh geuh hana lampu, soe nyang bi cangkok listrik geucangkok siat, rumoh gobnyan meunan-meunan, watèe lakoe geuneuk jak u meulasah geujak beuet, rumoh ureueng lagèe nyan hana mungken bak binéh jalan, teuntèe saja lam likot-likot gampông, lam uteuen ataupun bak binéh blang. Watèe geuneuk jak beuet ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neujak, pakon lôn han kujeuet duek yo." Bèk ôk hu lampu. Geubeudôh ureueng gasien nyang ka geuduek di rumoh, geupeungon aneuk. Man pakon han geumé mandum, peue geumé ubé noe aneuk miet. Geuneuk jak bak khanduri ureueng meukawen, na lôn pareksa, ipeugah lé ureueng droen bang hana neujak bak ureueng meukawen goh lam gampông. Khanduri udeb tan, khanduri maté tan, nyoe keuh lagèe nyoe udeb droen. Geujaweueb, "Beutôi ya biya lagèe droen peugah. Lôn hana lôn jak bak rumoh ureueng meukawen. Nan tukon pakon, pakon droe hana neujak, nan kajeuet hana soe bantu lagèe uroe nyoe lagèe nyoe." Kiban cara lôn jak bak rumoh ureueng meukawen, nyang geuundang lé gobnyan lôn toe, hana geuundang peurumoh lôn, hana geuundang aneuk lôn. Meunyoe lôn jak keunan lôn na bu, aneuk lôn peue dipajoh. Neuci jak jeungeuk dalam plôk breueh lôn. Meunyoe na breueh leubeh bak saboh reugam, bèk jadeh neutulông lôn uroe nyoe. Lôn tamong lôn jak buktikan, Lôn buka kôm breueh, hai mak meutuwah, na umat Nabi Muhammad dubnoe jaya nanggroe, dubnoe hebat nanggroe geutanyoe, na umat Nabi Muhammad di Aceh nyoe, breueh dalam kôm hana trok saboh reugam. Dubnoe breueh tujoh geurumoh, kiban geupajoh singoh beungoh. Peue teuma geupeugah bak aneuëk nyoe, meunyoe ilakée bu kiban cara geupeungeut. Han seudeh teuh. Tanyoe hana tarasakan lagée nyan. Teutapi bék salah beuh, tanyoe hana tarasa. Aneuëk cucoe geutanyoe mantong udeb di ukeue, hana lé geutanyoe. Mudah saja bagi Allah geupeukeujadian peudeh udeb lagée ureuëng jih keunoe bak aneuëk geutanyoe. Nyoe nyang teukeudi nyang tuupah-tuupah lawét nyoe, nyan tucoe-tucoe raja dum. Barô jih yah gobnyan raja, lawét nyoe peubuet tuupah koh naleueng leumo gob. Kiban lé tucoe raja ka ituupah koh naleueng. Kan sah-sah mantong nyan. Gobnyan keuturonan putroe, gobnyan keuturonan ulée balang. Buet uroe nyoe peue? Tuupah ék pineung. Barô jih, nek gobnyan ateueh ranjang méuh geuduek, nek geuh. Barô jih, bak masa-masa Beulanda. Teutapi kareuna óh watée dudoe geubalek keuhidupan lé Allah, masyarakat nyang tinggai dalam dunia nyoe tidak lagi mengerti Allah, hana lé reuncana mengerti huköm Allah, ngon disebabkan keuseurakahan, keubiadaban, keujahilan nyang teujadi dalam dunia, akhirnya semua beurubah. Lé ureuëng gasien juga lagée nyoe udeb geuh. Lôn dudoe lôn peugah, berarti droen hana neujak jamaah meunoe peusoalan nyoe? Nyoe. Lôn peugét peungumuman bak media lôn. Lôn hôi rekan-rekan nyang na dalam dunia nyoe, nyang na neukalon keugiatan uroe nyoe, nyang na neungieng rumoh nyoe, nyoe umat Nabi Muhammad. Na ureuëng Islam dalam rumoh nyoe. Tujoh geugeuéh aneuëk nyang bibi rayeuk lôn peutunyok. Neuci kirém péng bacut sapo bak lôn hana péng. Untuk tapeugét rumoh meutuwah nyoe. Hai syedara meutuwah, limong uroe kamoe preh, itamong péng 35 juta. Kamoe peugét rumoh nyan, pat alamat Abiya? Di Peudada. Dakwah nyang geusampaikan lé Rasulullah meulalui hijrah Nabi keudeh u Madinah, ureuëng Madinah beutôi-beutôi saléng tolong-meunolong. Watée trok ureuëng Meukah geujak u Madinah, ureuëng Madinah geumeuteubiet-teubiet, geupeuteubiet boh kuruma, geupeuteubiet boh anggô, geucok ureuëng Meukah geupuwoe u rumoh, geubeudôh ureuëng Madinah geuéh i luwa, jamé geuyue éh i dalam, seudangkan ureuëng gampông ureuëng po rumoh geugleueng tenda. Han geuyue teubiet jamé dalam rumoh, lé ureuëng Meukah malée-malée han bagi. Dudoe ka han geutem éh lé, geubeudôh ureuëng Madinah kon seunang geuh, keucewa geuklik ubé raya. Geujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, neupeugah bak ureuëng Meukah, bak ureuëng Muhajirin, kamoe nyoe syedara geuh, i kamoe ka treb meuéh lam rumoh nyan. Nyoe rumoh nyoe uroe nyoe kamoe jok keu ureuëng nyan. Kamoe uroe nyoe bah kamoe éh inoe i luwa. Ureuëng droen cukup treb ka hana neuéh lam rumoh seulama dalam peurjalanan neuéh lam angén nyang memang hana teumpat untuk beurteuduh." Nyoe dub gét akai ureuëng Madinah. Ngon seubab hijrah Rasulullah, terbangkitnya sosial nyang beunar, saling tolong-menolong, saling bantu-membantu. Kareuna nyoe kheueh Teungku meusyeuhu nama Islam dalam dunia. Ramé ureuëng kafé itamong Islam kon kareuna geuprang lé Rasulullah. Cuman padum boh sagai prang dalam dunia nyoe. Cuman ratusan peupeurangan, hana ribuan peupeurangan. Teutapi ureuëng nyang tamong dalam Islam jutaan. Kenapa banyak orang kafir masuk dalam Islam? Karena melihat kemuliaan, ketentuan yang ada dalam Islam. Han jeuet na Teungku dalam ureuëng Islam, dalam keuhidupan ureuëng Islam, han jeuet na ureuëng deuk. Saidina Umar na geupeugah peungumuman, han jeuet na ureuëng gasien. Artinya han jeuet na ureuëng hana makanan. Meunyoe udeb Teungku sama rata, ureuëng kaya menyumbang keu ureuëng gasien, lé ureuëng gasien juga gobnyan akan giat beukeureuja. Ureuëng kaya-kaya geupeukeureuja ureuëng gasien, watée trok jakeuet eunteuk geujok keu ureuëng keureuja. Nyang peunteng beuna hareuta bacut-bacut sapo. Umar bin Abdul Aziz neutantang para menteri, "Meunyoe ureuëng droeneuh na neukalon ureuëng gasien dalam wilayah lôn, lôn treun daripada khalifah." Barô jih Iskandar Muda, watée Raja Iskandar Muda geupimpin Aceh, geupeugét peungumuman, meunyoe teukeudi na meurumpok aneuëk yatim hana makanan, na ureuëng gasien nyang hana udeb dapu di nanggroe Aceh Darussalam, neupeugah bak lôn, kon lôn jak jok breueh. Meunyoe na rakyat lôn dalam keulaparan, maka saya akan turun dari jabatan seorang raja. Neuduek droeneuh keu raja, bah lôn teungku jeuet keu rakyat. Lagée nyan geupeugah lé Iskandar Muda. Begitu bahagianya masyarakat Beureuji. Peue sabab? Pemimpin-pemimpin yang ada pada waktu itu bukan sekedar tahu memimpin negara, tetapi mereka sangat takut kepada Allah dan Rasul-Nya Allah. Mereka sangat takut kalau seandainya mereka berkhianat terhadap aturan Allah. La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah. Hareuem khianat keu Allah, hareuem khianat keu Nabi. Wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Bék takhianat teungku di ateueh amanah nyang ka lheueh geujok lé Allah. Maka oleh karena nyan, syedara meutuwah, ketahuilah, perjuangan geutanyoe uroe nyoe belum seberapa. Cuman bacut nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe. Peue nyan? Hana cit. Perjuangan geutanyoe uroe nyoe barô bacut. Meubeuôk gohlom tapeubuet. Nyoe meunyoe teuka taneuk jak buet teungku mangat. Kiban cara, lagée cara tapeugah nyoe. Beureuji teungku lam gampông na tanoh musara. Memang geupeuna tanoh musara lam gampông. Meunyoe berbicara haba jameun, ureuëng Aceh jameun rata gampông na tanoh musara, tanoh gampông. Tanoh gampông nyan biasa toe ngon tanoh meulasah. Na gampông watée geucah uteuen nyoe jameun, na saboh sagoe hana soe duek, maka beudôh ramé-ramé jak cah peubeungeuh. Nyoe gampông nyoe milék beusama. Geukheun dalam kitab Musabbalah, neukheun dalam bahasa geutanyoe, tanoh musara. Pakon geuboh nan musara, nyang lôn hana gét muphom bahasa. Nyang muphom lôn, musara nyan adalah tanoh hak bagi wilayah dalam saboh gampông nyang dikelola lé gampông. Keupeue geupeuna tanoh musara nyan? Kadang-kadang teungku na ureuëng geutamong dalam gampông tanyoe, gobnyan ureuëng teuleubeh, gobnyan ureuëng além, tapi gobnyan hana teumpat tinggal, maka geuduek rapat di meulasah. Ureuëng tuha peuet tuha lapan, teungku keuchik, teungku imum, geupeugah surat beuôk, hana payah lakée idin bak camat, kareuna tanoh droe geuh, tanoh gampông, hak gampông. Geupeugah surat gampông bak keureutah, geuteken lé teungku keuchik, geuteken lé teungku peutuha meulasah, geusaksikan lé ureuëng gampông. Geucok ureuëng jamé nyoe, geujak peuleumah tanoh. Kon geujok tanoh tok ureuëng jameun. Nyang keujeuet ureuëng jameun udeb agama rata sagoe. Nek-nek tanyoe jameun meulasah asée geupeugét, meulasah ék geupeugét. Kadang-kadang óh watée geuneuk peubuet ibadat han sép iéleumé. Teutapi keukayaan geuneuk, nyan geujak undang teungku. Geupeugah lé teungku, "Lôn hana péng lôn jak duek gampông droeneuh. Hana tanoh lôn teumpat lôn duek. Dan hana péng ngon lôn bloe." Geupeugah teungku, "Neujak kaju ilée, neuwoe kaju keunoe ilée, teuga tueng." Geupeuleumah nyoe pat na tanoh bacut, na tanoh blang dan tanoh musara, na tanoh gampông nyang na icot. Geucok geugaréh, nyoe inoe teungku neuduek, nyan inan teungku neupula jampli meubacut, artinya inoe neumeulampôh, nyan pat tanoh blang na dua arée neumeu, neucok keuluwarga neupuwoe keunoe. Ilôn hase lôn duek hana tanoh kana, hana péng lôn peugét rumoh. Geubeudôh ureuëng gampông sigoe treuk, geutamong lam uteuen, geujak koh kayée, geuplah kayée ngon geugajoe, geucok kayée geumé lam lampôh, geumeugotong royong-gotong royong. Lagée geupeugét meulasah, meunan geugotong royong geupeugét rumoh keu ureuëng peutimang meulasah. Soe po buet nyan? Buet nek teuh. Pane péng geujak bloe tanoh? Kon, tanoh musara. Tanoh gampông geupeuna di tanoh nyan. Geungieng nyang toe ngon gampông geucah, trok meudua lhée hektar. Nyan tanoh nyan adalah milék daripada gampông. Keu soe geujok? Geuneuk tulông aneuëk yatim nyang hana warisan. Aneuëk yatim iduek bak rumoh gob, nyan geubi tanoh nyan bacut. Nyan sibagai tanggong jaweueb geuh. Na ureuëng tutong rumoh, langsong gasien. Tanoh geuduek bak tanoh gob, nyan tanoh nyan geujok bacut. Lôn teungku lôn peugah lagée nyoe, na lôn ngieng di gampông lôn, ideh gini, bak gampông droe lôn, na tanoh musara. Tanoh musara lampôh na blang na. Geupeuna memang ata nyan. Dan kai gampông lôn tok, rata teumpat ata nyan na. Siapa lebih pandai menjaga kedaulatan, kehormatan rakyat? Ureuëng jameun ngon ureuëng uroe nyoe. Carông ureuëng jameun ku. Mai tanyoe pakon hai, kon hai, hana teuingat. Pakon hana teuingat, droe teuh teungku hana meupat alamat lé. Droe teuh hana meupat alamat, hana meupat deuh. Maka wahai kaum muslimin, bangkitlah. Yak jok aneuëk u dayah. Neuyak jok aneuëk nibak sikula, neuyue meurunoe beubeutôi. Bék lé saling menyalahkan. Kita hari ini mesti menggalang kekuatan. Nyang ka dit that bak ureuëng Islam uroe nyoe bahkan sudah sangat jarang ureuëng saling memaafkan. Nyang saling ada uroe nyoe adalah dendam. Geutanyoe saling menyalahkan. Geutanyoe uroe nyoe nyang na carông peusalah gob. Cobalah tatrét saboh langkah, kafé ka ikarat ineuk pabéh tanyoe ureuëng Islam. Neuci kalon, dubna biadab awak Rohingya, ureuëng Islam Rohingya, dubna biadab ipoh lé kafé Buddha Myanmar. Na soe bela ngon? Hana. Tanyoe inoe ini sam teumeunak. Tangieng bak Facebook. Pulan, pulen, lét nyoe, lét jéh. Macam-macam tu. Péh lé meuja, rhot lé glah gob, mutang lé kupi. Péng sikatan. Tapi darah mantong, darah awak nikam. Hah? Darah beuhe nyan mantong. Sayang keu Islam mantong. Tetapi perasaan geutanyoe na untuk taneubantu. Teuma hana teuteungoh jak. Watée ibom ureuëng di Palestina uroe nyan lé awak Yahudi lam buleuen puasa, oh ku, ya Allah Rabbi. Mandum taklik taroh ié mata. Beungéh that-that geutanyoe. Itimbak aneuëk miet cukup cék-cék, icok ureuëng inong, ipéh-péh bak jalan lé Yahudi Israel. Sakét até ureuëng Islam beurangkapat, leubeh-leubeh bak geutanyoe Indonesia, karena geutanyoe mayoritas ureuëng Islam. Kafé jak buet laju, geutanyoe teumeunak laju inoe. Tapi geutanyoe teumeunak nyan kan sama ngon takheun konja. Meuninggai ureuëng teumeunak lé geutanyoe. Nyang bak duek bak keudè kupi peugah haba, nyang baca koran balek ataupun koran-koran barô. Icah deuh, peuleumah tanyoe icah meudoh tanyoe beuhe. Nyoe nyang paih na uroe nyoe aju tajak u Palestina. Watée baroesa ibeudôh awak India, dipoh ureuëng Islam di India, dipicrok ureuëng Islam lagée ilét lumo bak jalan. Itak ureuëng Islam lé kafé Hindu, lé Hindu, lé Buddha, lé Buddha India. Itak ngon parang puntông nunggu. Patah putôh pha biet-biet lagée itak lumo. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam teutap sakét até, tetapi kita harus berbicara apa? Nyang na cuma jeuet taklik, tamohon doa bak Allah. Orang Islam hari ini lemah. Kenapa lemah? Karena kita sudah lemah dalam segala bidang. Putra nyang lemah tanyoe, kita sudah tidak punya lagi kekuatan. Ureuëng Islam uroe nyoe hana lé kekuatan. Karena kita telah dikotak-kotak, kita telah dipilah-pilah oleh kehidupan yang tidak punya faedah. Kamoe keulompok ureuëng dalam gampông, kamoe keulompok ureuëng Islam. Na ureuëng nyoe, na ureuëng jih, na ureuëng pulan, na ureuëng pulen, nyang maséng-maséng memikirkan untuk keselamatan pribadi. Watée nyan teungku geukheun lé ureuëng, bak keudè nyang geuduek-duek ureuëng bak jameun jaga geupeugah, nyang paih uroe nyoe aju tajak u Palestina, nyang paih uroe nyoe tajak keudeh u India. Peubuet itanyong lé ureuëng laén, tamuprang. Pat, hai tajak lawan Yahudi. Hôi lé neujak droeneuh, hai u Palestina peue hana ka teuho. Mumang kah teungoh tapeugah Palestina hai ka bi ipoh syara tayue. Man, hai peue-peue man kan tajak. Na ureuëng nyang cara meuju. Ngon peue tajak bah? Neuba lôn. Ilôn hawa kucit, kujak. Mah hana kutoho rot jak. Hai tajak aju. Ngon peue tajak? Ngon jalu. Ngon iuet lé. Boh ka jeuet sit tajak, tapeubloe tanoh blang, tabloe tiket, tanoh jak muprang. Awak Palestina ipeugah haba ngon bahasa Arab, kiban cara talakée budé. Tatanyoe peugah hai nyoe. Salah-salah tapeugah, ikira tanyoe cuma, itimbak tanyoe phon. Leumah lam ureuëng. Cit hana akai tanyoe nunggu, hana cara untuk tapeulaku. Nyoe uroe nyoe teungku keujadian bak gob, teungoh keujadian bak geutanyoe beuh. Musuh Islam berada di mana-mana. Dan ureuëng nyang kerja sama dengan ureuëng kafé juga cukup ramé. Nyan peureuté kaum munafék. Imeusumpah han idong dipeuglah agama Allah. Han. Ijih meunyoe teukeudi peugah haba, tiga ngon geutanyoe siap idukong, siap itulông, beurangkapat jeuet untuk itekeng. Teutapi watée ka trok bak keujadian, ijih peugadôh droe. Hana. Nyang keujeuet geularang. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dasar jahat yang pertama karena bodoh. Al-jahlu ra'sul khabisa. Dasar kejahatan disebabkan karena kebodohan. Watée tanyoe ka bangai itamong Iblih, maka Iblih ditawarkan jasa. Putra jasa ditawarkan lé Iblih, dipeugalak geutanyoe deungon asoe donya. Óh watée geutanyoe hana saringan batén, geutanyoe taikuti hawa nafsu. Padahal Saidina Ali ka lheueh neupeugah, peue neukheun lé Saidina Ali? "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Mengikuti hawa nafsu, sukar dirimu menerima kebenaran. Na ureuëng dudoe menghalalkan segala cara. Hareuem jeuet, iganya riba jeuet, ata droe jeuet, ata gob jeuet. Masa Saidina Umar han jeuet meunoe. Saidina Umar meunyoe na geudeungoe ureuëng ceumeucue lam gampông, nyan dudoe geutreun kon lé geudroe pancuri, geujak pareksa rumoh ureuëng kaya. Meunyoe geudeungoe beurita lé Saidina Umar, na ureuëng ceumeucue dalam gampông, nyan geukirém utosan jak tanyong, "Nyoe na ceumeucue gampông jih?" "Nyoe." "Cok pancuri mé keunoe siat." Kon geulakée koh jaroe pancuri, sabab ka lheueh geulakée koh sigoe. Dudoe payah geuklik Saidina Umar. Na ureuëng ceumeucue. Ilapor lé ureuëng, "Wahai khalifah, si pulan icue ata lôn." "Beutôi?" "Beutôi." "Na saksi?" "Na." "Ci mé jih keunoe." Geucok lé Saidina Umar, geucok parang geupeugah, "Na neuceumeucue droeneuh?" "Na, khalifah." "Kukoh jaroe droeneuh?" "Jeuet, khalifah. Jaroe teuh neukoh lôn peuidin." Teukeujot geuh Saidina Umar kareuna hana ibantah. "Pakon jujur that kah ka theun ikoh jaroe?" "Meunoe, khalifah, lôn salah lôn. Tapi payah lôn ceumeucue." "Pakon neuceumeucue?" "Aneuëk lôn ngon peurumoh lôn deuk i rumoh." "Nyang beutôi neupeugah?" "Beutôi." Teuingat geuh Saidina Umar, nyoe duek peudeh umat Nabi Muhammad nyan syedara geuh. Geukheun, "Man keupeue neucue na meudeh ka neulakée, ka lheueh kulakée khalifah han ibi." "Bak soe kalakée?" "Nyang ka takucue." "Ci cok jih mé keunoe." Cok ureuëng kaya mé bak Saidina Umar. Geutanyong, "Nyoe jih pancuri?" "Nyoe." "Nyoe na ijak u rumoh jak lakée göt-göt?" "Nyoe." "Pakon hana kajok?" "Hana kateupeue thon." Geukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe sigoe treuk kudeungoe lam gampông nyan na ureuëng ceumeucue, takue kah kukoh." Gancang lakée koh takue ureuëng kaya. Meunyoe pancuri geulakée koh jaroe, meunyoe ureuëng kriet nyoe geulakée koh takue. Lheueh geupeugét pengumuman lé Saidina Umar, "Nyoe meunyoe kurumpok pancuri lam gampông, ubena ureuëng kaya kukoh takue mandum." Meusidroe ureuëng teungku han jeuet peukriet droe, ureuëng kaya hana payah lakée, ya intat gandom rumoh. Na ka jeuet mangat nyan na masa Saidina Umar. Yo, tanyoe inoe lé na soe tanyong, ho? Meunyoe teukeudi hana nyoe, hana ureuëng teumayang nyoe, ibadah ureuëng nyoe dikhianat. Watée ureuëng hana soe bantu, ceumeucue, ceumeucue nyoe huköm hareuem. Geupeuhareuem lé Allah. Pakon ka ceumeucue singoh geutanyong uroe kiamat, ya Allah. Lé Allah Taala, ka lheueh kucue, pakon ka ceumeucue, hana ka teupeue hareuem. Lôn teupeue, ya Allah. Pakon ka cue? Ka lheueh kulakée han ibi, ya Allah. Meurusan ngon ureuëng kaya. Neupike lheueh teudeungoe. Ideh hana jaminan-jaminan. Na pike na deking ideh. Hana deking, hana berlaku malém awai sampéng ideh. Nyang salah-salah tapeugah haba geutarék sigoe treuk. Nyan kon ancaman pura-pura. Kafé uroe nyoe bermacam-macam cara dibanjô geutanyoe. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka duek tameudawa muphom cap that. Lam gampông uroe nyoe dawa hana muphom dawa. Ngon sabab ngon daleh-daleh gara-gara na peunyakét lawét nyoe, nyoe ka meutamah karu laju-laju. Lam gampông bék ilée tapeugah tulông-meunulông uroe nyoe teuroyong ngon kuah lé. Nyoe ka? Nyang bunoe na pengumuman nyoe, uroe Rabu nyoe teuroyong bersama di bak masjid, neubileueng bak geuchik padum droe-droe. Hana payah meutabileueng pih siuroe-uroe thon. Nyang keu panitia, meunyoe teukeudi barô geujak ureuëng gampông ramé-ramé, boh na boh 100. Nyang hana boh 100 pane jak-jak, puthi teuroyong, upah gob. Hai dubnoe gagah meulasak ireumpok panyang naleueng itu. Hana malée ngieng lewat jiniep malée. Hana pikeran keu pakat sek. Kemah ku kon ku seumalée ku peuleumah. Barô jih hana ireumpok meunaleueng teungku ikeue meulasak, keucuali si naleueng geukeubah. Naleueng geukeubah, teuma ék mungken keubah beu-beu teupat? Hana mungken. Meunyoe naleueng pula timu'oh. Tapi bunoe kadang-kadang lam padum uroe nyoe na ureuëng peugah hai tapeugleh nyoe, gét, teungoh tapeugleh. Nyoe pane na lom kabeh jarang, soe na peugleh nyoe. Baroesa na gotong royong lam gampông, tangieng gleh got rata lumpie. Kita pikir ureuëng ka jeumot, padahai kon, teuntèe. Ada inoe na sit royong nyang inong agam teubiet, ureuëng na parang, peuteubiet parang, nyang na cangkôi, mé cangkôi, nyang na lham, mé lham, pakat peugleh lueng dan rencana kuah lom, ho. Nyang hana creueh, mé, nyang na creueh, mé creueh, nyang hana creueh, trok bak teukok tu. Teukok-teukok u, untuk cungke-cungke. Tidak ada nyang ka jeumot that ureuëng gampông droe, pane jeumot kon teuntèe. Até teungoh brat-brat corona ureuëng nyang na. Peugleh gampông, na inoe. Na royong bersama inoe. Hana, oh, lambat, lambat, lambat. Nyang ka jeuet jiôh that na dua ngon jalan jih. Nyang bupah tinggai lo. Sibuleuen sigoe itamong péng teuntèe. Hana lé gaséh sayang, gum dua. Nyoe dari tadi peugah haba malam nyoe. Lôn lagèe lôn peugah bunoe, saya kepingin, lôn sebenarnya lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak mita ngon. Kalau seandainya ada pemuda-pemuda yang ingin bekerja sama untuk tabina, tabela agama Allah, tanyoe pat nyang jeuet droe tilée bacut-bacut. Na aneuk yatim, na ureuëng gasien, pat nyang cocok tabantu, tabantu, cok aneuk nyan mé u dayah. Péng tamita ramé-ramé i gampông, tameuseudeukah-seudeukah nyan i gampông. Tatulông aneuk meutuwah nyoe bèk jikhianat agama Allah, teuingat. Maka kejadian hari ini disebabkan kita sudah tidak saling percaya. Nikmat Allah Taala bri hana tapergunakan bak ata geuyue. Nyoe lé acara malam nyoe nunggu. Beuet beumeutamah jai, beumeutamah ramé ureuëng ék, nyang inong-inong neujak beuet ma. Bèk neumita-mita alasan watèe udép lam donya nyoe cuma siat. Rayeuk that tanggong jaweueb tanyoe deungon Allah. Nyang dara-dara, aneuk adoe meutuwah, kajak beuet majlis taklim jeuet, kajak u balè jeuet, ka beuet beubeutôi aneuk meutuwah, bèk lalè deungon piasan donya. Reuloh keu singoh. Óh lheueh nyan nyang agam-agam, nyang muda-muda, beuna peungajian tanyoe adoe meutuwah. Meunyoe teukeudi hana itamong ata gob, singoh susah that bak tali. Nyoe uroe nyoe nyang ka itamong dalam até geutanyoe keulalaian. Lalè deungon seubeuna-beuna lalè, meutamah-tamah lalè lom deungon keugiatan nyang tak berfaedah. Itu buktinya, Allah sudah tidak sayang lagi pada geutanyoe. Nabi neukheun, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala min ibadih," di antara tanda-tanda Allah Ta'ala han mé geu-eu lé sidroe hamba, istighaluhu bima la ya'nih. Allah Ta'ala akan geubiarkan hamba nyan udép dalam dunia memang udép, tetapi yang sayang, Allah sudah tidak peduli lagi dengan kehidupan geutanyoe. Ho nyang tajak, tajak teuh, pat nyang taduek, taduek teuh, keudéh buet tanyoe icok lé Iblih, karena han tatem ikot nyang neuyue jok, nyang neuyue lé Allah. Padahai tanyoe geuyue tamong dalam Islam lé Allah Ta'ala beubeutôi. Udkhuluha fi silmi kaffah. Ureuëng Islam, meunyoe tanyoe ka Islam, geuyue tamong beuleupah, tamong beumuphom. Pat tateupeue muphom, baguskan Islammu. Kiban cara tapeumuphom, untuk kiban cara tapeumuphom Islam, beulajarlah ilmu agama. Man na peunteng beumuphom Islam, han sép ngon taseumayang lagèe nyoe laju. Han nunggu. Pat taturi teuma ka gèt muphom, Islam nyang na bak geutanyoe meutamah gèt. Pat tanda gèt, neupeugah lé Nabi, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Di antara tanda-tanda Islam seseorang sudah baik, baik nyang inong ataupun nyang agam, geutanyoe akan terlepas daripada pekerjaan yang tak berfaedah. Peu kheueh tanyoe aneuk muda ataupun tanyoe aneuk dara, peu kheueh geutanyoe ureuëng tuha nyang agam ataupun tanyoe ureuëng tuha nyang inong, tanyoe akan sangat jujur dengan kepentingan akhirat. Geutanyoe akan selalu berusaha beuaman tanyoe dalam alam barzakh. Ilahi anta maksudi, karena nyan sabe tapeugah, "Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi." Aku merindukan ridha-Mu, ya Allah. Lôn preh ridha Droeneuh. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubi keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh. Neubi keu lôn, ya Allah. Neubi sesuatu keu lôn, ya Allah, nyang deungon sesuatu nyan beulôn turi Droeneuh. Bèk neubri keu lôn Óh watée ata nyan na bak lôn, lôn tuwoe di ateueh siapa dirimu, ya Allah. Hai lagée lawét nyoe, óh watée na honda ka teulat seumayang. Nyan gét bék na. Teuh hana seumayang meureuji, teuh hana honda, teuh seumayang na meulasah. Óh watée ka na honda, ka seumayang hana meuteumpat piléh. Geutanyoe nyang dara-dara, rukon lom na lakoe, seumbahyang jak beuet na sabe, teuh ka na lakoe, ka taseudot lakoe, mandua jeuet keu tangon. Hana soe jak beuet lé. Nyan lakoe nyan kon rahmat, nyan sama deungon geujok jih lé Allah Taala untuk reuloh agama tanyoe. Meunan sidroe nyang agak-agak. Watée teungoh muda-muda na niat beuet, dudoe ka meurumpok peurumoh, ka ipeugah hai biék beuet, alasan geutuwon kon hanjeuet keu burông ju keudeh. Ngat sigoe taseutôt. Ataupun ka hana cok nikat bak punggong honda, neumé keunoe meulasah. Hai tem ék meulasah, nikat inan bak teumé, lagée buah. Ha, teutabô teutabloh. Meunyoe lheueh na keuluwarga geutanyoe jareueng deungon Allah, maka keuluwarga ini adalah fitnah bagi geutanyoe. Oleh karenanya, coba tapeurhatikan baju-baju, bék na lé saling menyalahkan. Wa'malu, wa'mal bima ittafaqna, watruk ma ikhtalafna. Peue teuma nyang ka sepakat geutanyoe keurjakan. Peue teuma nyang masih geutanyoe komplain, gohlom sepakat, masih ikhtilaf-ikhtilaf, mantong beda pendapat, tinggalkan dulu. Pat nyang ka pakat, peubuet ju ilée. Nyang gohlom sepakat, keubah ilée siat. Bék gara-gara na masalah nyang hana pakat, nyang ka pakat teungku hana jadi. Nyoe keuh nyoe teungku ipuwét-wét geutanyoe lé ureuëng kafé. Han jeuet lagée nyoe, han jeuet lagée jih. Bak geutanyoe ka jeuet, bak jih ka han jeuet. Watée ka han jeuet, laén pih hana tem peubuet. Alasan menentang dengan undang-undang. Alah, hai po, ya Allah. Tentang ke menentang ngon undang-undang nyan kan? Lam nuraka lu. Hom, hana kudong droe. Hana muphom. Hana muphom lom nyan. Nyoe ilôn nyang muphom droe lôn peugah. Maka coba perhatikan, beuna tanyoe dalam kegiatan sosial, beutatem treun, gét geutanyoe teungku gara-gara tapeureumeun gob. Gét geutanyoe gara-gara tanyoe tapeutimang agama Allah, mi agama Allah Taala ka beureh nyan teumpu beureh. Beuleu geutanyoe saling teuroyong-teuroyong lam gampông, peugleh-peugleh gampông. Meunyoe biet reuncana taneuk lét corona, baca kulja gu. Meunyoe han sép ngon tabaca kulja, meulasah baca doa, beupanyang-panyang doa tulak bala. Barangkapeue doa jeuet. Peue keu jeuet geutanyoe, "Rabbana ajirna minan nar, Rabbana abaina anil bala, Rabbana unsurna minal bala." Nyan doa deh Kuta Krueng. Kuta Krueng na doa lheueh seumayang, nyang na ureuëng Kuta Krueng inoe, geuteupeue doa nyan. Hai lôn ureuëng Kuta Krueng na doa nyan lheueh seumayang. Rabbana ajirna minan nar, Rabbana ab'idna 'anil bala, Rabbana unsurna minal bala, Rabbana ab'idna 'anil bala. Nyan 'anil bala, ya Allah, neupeujeuôh lôn daripada bala. Nyang teuh bala. Bala dunia dan akhirat bék neupeurab, ya Rabbana. Ladôm ureuëng tuha jameun geupeunazam, mai tanyoe meunyoe han jeuet ka tameudoa ju lagée jeuet droe teuh. Kiban nyang jeuet teuh. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi min kulli amrin muskila. Nyan kan doa cit. Doa geukheun lé ureuëng awai, doa tulak bala. Minat ta'un, ya Allah, neupeujeuôh kamoe, neupeusejahtera kamoe daripada peunyakét ta'un. Nyoe uroe nyoe ka meutamah ngon corona, tatamah doa. Salimna minal bala, minat ta'un wa corona. Allah, oh, ya lagi. Li tu. Mana ilée corona nyan? Nah, pat teupeu na, ipeugah na. Nyang hana ipeugah na teupeu na. Corona nyan makhluk, nyang tukang peugah juga makhluk. Allah Taala hana geupeugah, tapi meunyoe ka ipeugah berarti na. Man ék nyoe na, sama lagée ureuëng peugah na burông. Man ék nyoe na burông, ya tanyong bak ureuëng ka lheueh. Meunyoe biet hawa taneuk, hana masalah. Meunyoe ka biet hawa, teutap lôn, tapeuleuman tu. Cuman geutanyoe uroe nyoe bék terlalu terkejut, biasa mantong. Ha, jak beurangkaho beuna tanyoe. Meunyoe tuwoe tamé, kadang-kadang tatueng seumayang. Meunyoe ka bri that masalah, tapriek ija-ija krông, tala teuju ilée. Sabab nyang peunteng beututôp. Peumeurintah sayang keu geutanyoe bék keunong peunyakét. Hana ilop corona, ka ilop abée kan peunyakét cit. Tajak bak jalan, jalan geulabeh meuteupal, itamong abée lam idong teuh, treb-treb teuh, meumasalah ngon peunyakét teuh. Lam Islam nyoe han geubi teungku beurangkaho, han jeuet na syariat, tueng seumayang lam droe minyeuk, na takubah ié lam droe minyeuk, takubah droe i luwa, tari uroe, ujeuen rhah mata uroe teuh, ié na i dalam. Nyan meunyoe teukeudi droe ka meugeuratan, meunyoe tatui seumayang meukruh, pakon meukruh, ya geuh. Lé syariat geupeugah, han jeuet tueng seumayang inan, kareuna meubawa keupada supak. Na bintik-bintik geuratan nyang halôh-halôh, ilop lam ruweueng bulée jeuet keu supak. Meuhindar daripada bék tueng seumayang lam droe minyeuk nyan kareuna na geuratan, nyan peurintah. Meunyoe tayakin akan supak, huköm tueng seumayang hareuem. Kenapa? Allah geupeugah lam Quran, "Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan." Na aturan. Meunyoe ka memang ka geupeugah han jeuet na inan, bék jak keunan nyan na peunyakét, nyan han jeuet jak. Lagée ureuëng kheun, hai bék ka teubiet keunan, na rimueng maneueng inan, hana peue lôn pawang, ci jak. Ngat taeu peue pawang rimueng, peue tanyoe rimueng pawang. Bék tapeusaho. Rimueng ipupawang, pawang ipatéh, tanyoe pawang teungoh droe, meunyoe teungoh deuh. Pah pawang daripada nyang laén. Dan bangga rimueng, keu pawang kupajoh. Irumpok barang meuhai. Bék tapeuhayeue-hayeue droe teuh bak hana pah-pah. Geutanyoe masalah jaga diri, jaga diri. Meunyoe teukeudi tuwoe tapakék masker, beuna ie seumayang. Meunyoe pakék masker, ka jeuet lah tajak-jak bak jalan di luwa nyan pakék masker, bék itamong corona. Maté teungeut teuh. Corona na ié. Teukeudi teungoh na masker, hai jak-jak ija, i sampéng tanyoe, ipreh paih silap teuh. Paih tabuka, plak ilop. Na ipeugah. Hana ipeugah, makin cara ngabék itamong, Iblih jih. Tueng seumayang. Ureuëng na seumayang hantom ai beurangkai nyang beuoi. Malée tateueng seumayang keunong goe. Ah, meunan geuteukeudi lé Allah. Nyan na ileumé tauhid nyang na tabeuet. Maté ka keunong bagi, jak meuubat. Mami han puléh bagi. Dan mata tahu, tanyoe na tabeuet. Ahli sunnah wal jamaah tanyoe. Geubri cobaan lé Allah Taala, berarti geuneuk peuamphon desya, geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga. Biasa. Tapi peurtama ilée ngon fiqah. Óh lheueh nyan ngon tauhid, óh lheueh nyan ngon tasawuf. Fawwid amrika ilallah. Pulang bak Allah Taala. Selesai insya Allah meunyoe jeuet agama. Biasa mantong. Óh lheueh nyan tanyoe teukeudi, teukeudi, teukeudi kan. Lheueh taturi seumayang, hana masker, meukarat that keuneuk jak. Insya Allah Taala aman, tapi bék reman that ngon peunyakét. Na masker bawaan. Ya, masker diri, masker geubri lé Allah. Pat idong, lam idong. Nyang keu bulée idong, nyan masker. Peue lagée? Nyan masker, ah. Tajaga beugét, bék tabeuet. Dan meunyo ka panyang that takoh, bék hi rimueng. Ataupun teuka lagée lungkée gajah. Ha, masker raksasa. Takoh tagunting baju. Óh lheueh nyan teutueng seumayang pasoe ié lam idong. Pakon, ipeugah corona itamong lam idong. Meunyo han itamong lam idong, itamong lam babah, hana keujeuet YouTube idong ngon babah. Tanyoe na tatueng seumayang, ureuëng Islam nyoe, ureuëng meuiman, ureuëng na seumayang. Tueng seumayang, nyan tirah babah, nyoe boh ié lam babah, grok-grok tangan. Óh lheueh nyan, mat-madah geukheun, rudah. Bék uet, pakon, kutong uet corona. Kadang kali tamong hana teuhai. Nyang lam idong geuyue hi, kan sehat that teungku Islam. Islam agama nyang sehat. Uroe nyoe ureuëng barô ipeugah, kaphé-kaphé blah di laôt ipeugah Islam uroe nyoe hebat. Intan tang hebat Islam. Uroe nyoe hai syedara meutuwah han sép masker. Tanyoe ureuëng inong Islam hana payah mé masker. Pakon na cadar. Nyoe lawét nyoe Cina-Cina kai pakai cadar. Rok untông. Cadar na, han sép cadar, han sép masker. Iplah rok, ilhat keu cadar. Nyoe uroe nyoe kai patéh beutôi ata Islam. Lam Islam jameun, dalam agama tanyoe ka jameun tang uroe nyoe. Lam Islam geujaga jarak. Artinya bék toe-toe that ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang kon mahram. Nyoe uroe nyoe. Barokon teutajak bak posko, barokon teutajak bak pos, ha? Bak kantô pos, jak cok surat, cok nyoe, cok jih, ureuëng jak cok-cok BLT gét baroesa. Meunyo awai meulawok-lawok jih nan duek ju krab-krab. Uroe nyoe hase, ngon karena corona, jarak keudroe. Lam Islam ka jameun ka geupeugah, bék toe-toe that, jaga jarak, kon mahram, hana soe peutéh, trok corona wajéb peutéh. Meunyo han tapeutéh, hai bi péng. Geuleuweuet ngon péng teungku selesai masalah. Asai paih bayaran nyan dumpeue timang nyan. Ureuëng tuha han sép masker, jilbab geucungon keunoe bak igoe geuh. Meuheueh pakai masker ka aman. Óh lheueh nyan dalam Islam geutôb aurat. Seulama na corona kon aurat tutôb, igoe-igoe tandeueng. Alat pengamanan diri. APBD, ya. Alat pengaman diri nyan bajée plastik nyan. Punoh. Hana deuh sapeue. Nyang na deuh hana mata, oh nyang pakai kacamata lom lagée awak meulah. Lagée astronot ék buleuen. Gara-gara corona cit. Berarti corona nyoe, uroe nyoe payah tapeugah kan teuntra Allah Taala geuyue dakwah dia. Ngon corona na faedah, Teungku. Na faedah jih tiep geubri lé Allah Taala na maslahah, na mafsadah. Mafsadah jih sakét, maslahah ureuëng teumaté deh. Soe nyang patéh? Nyang na seumayang. Nyang hana seumayang, hana jan nyang patéh. Pat tateupeue ureuëng seumayang geupatéh, di seumeujid dan jeureung-jeureung. Di lam blang paya jih hana krab-krab jih na. Ha. Hana tateu'oh lé, meunyo bit tapike kan stres. Hana tateu'oh lé. Inilah kejanggalan-kejanggalan, ini bala, ini musibah, semuanya orang merasakan. Di mana-mana. Maka tameudoa bak Allah, keugundahan nyoe beugeupeugandôh lé Allah. Gadôh man, gadôh. Bagah gadôh, insya Allah. Kiban cara? Tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat beutôi, baca istighfar, nyang hana taseumayang, taseumayang, takada, kada seumayang nyan, nyang hana puasa, tapuasa, aneuk yatim bèk lé deuk-deuk droe, ureuëng gasien beuna ureuëng peureumeun. Meunyo teukeudi na aneuk muda inoe malam nyoe, inoe gampông nyoe na, nyang droeneuh neuk bergabung dengan BMU, silahkan. Aturan dalam BMU mudah. Nyang penting droeneuh neutem ikuti. Ubé-bé na mudah neujok, na perwakilan inoe. Na Teungku Dahri inoe perwakilan Isam. Meunyo teukeudi ureuëng droeneuh neutem, na gobnyan juga inoe, neumeureumpok ngon gobnyan, hana hai sapeue. Biasa sagai. Pat neudeungoe pergerakan, neujok ubé na mudah. Roh geutanyoe ureuëng bantu umat Nabi Muhammad, itu bahagian daripada geutanyoe bertobat di ateueh kelalaian nyang ka lheueh tapeubuet. Hanya ono, leubeh dan kureueng lôn tuan lagée ma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa, udah.